ʻaho eni ia ʻo e kaivai. Tohi tongi siʻeta mo tō, mo tala hota ʻapiako, ke hoko mai hono puleʻanga, kāpasa ʻaki ʻete fie tangata. Say yes ki he Lalokasia. Let them hear you say yes ki he Lalokasia. Tulu hinehina ʻo Maʻia. Say yes ki ʻapi foʻou. Tama Kasia tuʻu ke ta popo. Say yes ki he Lalokasia. Tulu hinehina ʻo Maʻia. Say yes ki ʻapi foʻou. Tama Kasia tuʻu ke ta popo. Let them hear you say yes ki he Lalokasia. Tulu hinehina ʻo Maʻia. Tama Kasia tuʻu ke ta popo. Say yes ki he Lalokasia. Say yes ki ʻapi foʻou. Tama Kasia tuʻu ke ta popo. Mana e hala faki. Let them hear you say yes ki he Lalokasia. Tulu hinehina ʻo Maʻia. Say yes ki ʻapi foʻou. Tama Kasia tuʻu ke ta popo. Say yes ki he Lalokasia. Tulu hinehina ʻo Maʻia. Say yes ki ʻapi foʻou. Tama Kasia tuʻu ke ta popo. Say yes ki ʻapi foʻou. Stay Great Production. ʻAho atu e moe mavava, he kuo ngungulu e laione māhanga ʻi ʻEufaiva. Say yes, ʻAtele, say yes. ʻIlo pē meʻa ʻi he Tonga kotoa, ko hoku faiva talu pē mei muʻa, Lailaione hoku huafa. Say yes, ʻAtele, say yes. ʻAtele, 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 ah. Say yes, ʻAtele, say yes. ʻAtele, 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 ah. Yes. Taha. ʻIo, mālō ʻetau maʻu ki he hoʻatā ni. Fiefia ke talitali lelei kotoa e Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he hoʻatā ni ko ē, ʻi he hoʻatā ko eni. ʻIa, fiefia ke talitali lelei kimoutolu ʻi he hoʻatā ni. Pea, toʻo mai. Ko e semi-final eni ki he ʻaho ni, maʻu mo ʻakapulu ko ia ʻetau fānau ʻi he Grade 2A. Fakamafola hangatonu atu pea mei he malaʻe ʻakapulu ko ia fika ʻuluaki ko ia ʻa ʻApifoʻou ʻi he lolotonga ni ia. ʻO maʻu ʻaupito e ʻalu atu ʻa Tele ko Tuʻu. Tā pē eni. Tama tā pē eni ka ʻoku tauteaʻi he fakamaau e timi ko ia ʻa ʻAtele. Fili ai ʻa ʻApifoʻou ke nau ʻaka ki he ʻauti. Kai mai ʻa ʻauti. Lea. Tolongi atu ia he huka. Maʻu heʻenau hua. ʻAlu hifo ai pē. ʻAlu ki he fesi, ʻakahi mai he fesi ki mui. ʻOsi tatali atu e kapakau ko ia ʻa ʻAtele. ʻI futa te ko e kau ai. ʻAtele mo e pulu. Laku mai ʻAtele ʻi he tafaʻaki fakahihifo. Kei ʻalu pē. Fika 8 ko ia ʻa ʻAtele. ʻAlu atu. ʻAlu atu. Toe nai ha mita 5 pea aʻu ki he laine tataʻo. Laku atu ʻAtele toe fakafoki atu ki loto. Nau ʻalu he taimi ni tafaʻaki fakahahake. Mata tolu fika ʻuluaki he taimi ni pea mo e pulu. ʻAlu atu, ʻalu atu. Ko e hā e lau e fakamaau? Tataʻo! Tataʻo! ʻAlu atu ai e poini ko ia ʻa ʻAtele. Taʻo mālie. Fuofua poini ia ki he ʻaho ni. Kuo fokotuʻu e timi ko ia ʻa ʻAtele. Nima. Tuʻu maʻu pē ʻetau kai, ko e 5 ʻAtele ki he teke ʻa Hakai ʻa ʻApifoʻou. Kick off atu. Hapoʻi mai he kapakau ko ia ʻAtele. Laku atu ki he taha ʻenau kau fōueti. ʻOi. Mate. Moʻui. ʻAtu mea foʻou. Ē? ʻAi maka na ʻange. Ē? Homo ʻAtele tafaʻaki fakahahake. Laku atu ʻenau kapakau ki heʻenau fesi. Kona moʻui. Nau kapakau ki heʻenau fesi. Toe fakafoki mai ki loto ki heʻenau mata tolu. Nau aʻu he taimi ni laine 10, nau ʻova atu e laine 10 he taimi ni. ʻAu. Uifi fakamaau, homo e pulu ia knock on. Tuku ē. Pē, ko ena ko e toki maau. Sea, kola, kola! ʻA ia ʻoku nau ʻi he laine 22 he taimi ni. Nau sikalamu. Knock on ʻi he timi ko ia. Laku mai ʻa Foʻou ia. Puka ki lalo. Sia, tele. Puka. Ena. Hoa, ena. Ai. ʻA Foʻou mo e pulu. Leʻo kolo. Feinga ke tuku hifo ki lalo. Nau aʻu mai ki he halfway. Faʻo ai ʻa ʻAtele e pulu. Hū ʻa fika fā ko ia ʻa ʻAtele. Faʻo ai e pulu pea mei he leʻo kolo ko ia ʻa Foʻou. Mole e pulu ki he timi ko ia ʻa Foʻou. Laku atu ʻa ʻAtele, ka ʻoku homo e pulu ia. Maʻu mai ʻa Foʻou. Kapakau fika 11 ko ia ʻa Foʻou. Takai atu e tafaʻaki fakahake ʻosi aʻu atu Monga ʻa e tifeni ko ia ʻa ʻAtele. Puke he falani ʻo toho ai pē ki tuʻa. Ka ʻoku kiʻi ifi e fakamaau ʻo kiʻi taʻofi. Tauteaʻi e timi ko ia ʻa ʻAtele. Ko e kola. ʻA ia ko e ala ko ia e kola e falani. ʻO tuʻutāmaki ʻaupito ia. Fili ʻa Foʻou ke nau ʻaka ʻakahi ia ʻo ʻauti. Pulu eni ʻa e huka ko ia ʻa Foʻou. Tete ʻo meʻa faitā ia. Konga ʻuluaki pē eni, semi final eni ki he ʻaho ni. Semi final eni ki he ʻaho ni. Timi ko ia ʻa ʻAtele. Pea mo e timi ko ia ʻa ʻApifoʻou. Grade 2A, mei he malaʻe ʻApifoʻou ia ʻi he lolotonga ni. Huka ko ia ʻa ʻApifoʻou, tolongi mai e pulu ki heʻenau hua. ʻAlu hifo ai pē ki heʻenau hafe. ʻIkai ke laku ʻenau hafe ka ne hū ia tai pē tifeni tali atu ki lalo. Kei maʻu pē ʻApifoʻou e pulu. Hafe ʻApifoʻou, tolongi mai ki heʻenau fika ono. ʻOsi aʻu atu e fika fitu ʻa ʻAtele, taʻaki ia e pulu pea mei he ʻalu ia. Aʻu laine 10 he taimi ni, faʻahi malaʻe ko ia ʻa ʻApifoʻou. ʻOku ʻi ai e vaʻinga ka naʻe homo e pulu ia ki muʻa. ʻA ia ʻoku nau haʻu ai ʻo sikalamu. Pulu ia e hafe ko ia ʻa ʻApifoʻou. Mālie ʻaupito e fika fitu ko ia ʻa ʻAtele. ʻEne vaʻingaʻi e foʻi pulu. Kae kehe, fakamālō atu heni ki he siʻi longaʻi mātuʻa, mātuʻa tauhi fānau ko ia ʻa ʻApifoʻou. Nau anga lelei. Kae sponsor, fakalava ke fakamafola hangatonu atu ʻa e maʻimoa ʻakapulu ʻetau fānau ʻi he hoʻatā ni. Hafe ko ia ʻa ʻApifoʻou, tolongi lōloa mai ki heʻenau sekeni. ʻI lēsoni ʻa ʻApifoʻou heni ʻosi aʻu atu e tifeni ko ia ʻa ʻAtele. Taliʻi, feinga ke tuku hifo ki lalo. Nau kei fetakai pē. Laine 22 eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Faʻahi malaʻe ko ia ʻa ʻApifoʻou. ʻA ia ko ʻApifoʻou. ʻOku nau maluʻi atu ʻenautolu e faʻahi malaʻe fakatonga. ʻAi, maluʻi mai ʻAtele faʻahi malaʻe fakatokelau. Malaʻe ko ia ki he fale Tupinisia. ʻA ia ʻoku fakahoko ai e vaʻinga ko eni. ʻAi kehe, tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa ʻApifoʻou, ʻa ʻAtele fakamolemole. Ko e taʻaki e pulu, ko e offside kātaki. Liston. Ko e taha eni e kau sponsor pea mei he Kolisi Tutuku ʻApifoʻou. Mo e kiʻi sponsor mai ʻetau vaʻinga ʻetau fānau. Pili ʻApifoʻou ke nau ʻaka ki he ʻauti. Ka he ʻatia ʻo ʻauti. Tafaʻaki fakahahake. ʻA ia ʻoku ʻi ai e vaʻinga ko eni. Huka e fika fitu ʻApifoʻou ē. ʻIo, ʻo Lisitoni foki ko e taha ia ke huka, ko e huka? ʻIo. Timi ko ia ʻApifoʻou. Huka matatolu. ʻE ʻalu atu ki Kēlana vaʻinga ai, ʻalu vaʻinga fesi ai. ʻO foʻi ai. ʻAlu pē ki ʻAositelēlia he ʻakapulu. Taʻu ia naʻe ngata Kēlana he kuata. Haʻu ʻApifoʻou, nau aʻu mai ki he laine 22, sekeni ko e ʻApifoʻou mo e pulu. Kolo ke fakafoki atu ki mui ke nau leʻo kolo, maʻu pē nau leʻo kolo ne ʻakahi mai. Nau taufetuli atu ai. ʻOsi aʻu atu ki ai leʻo kolo ia ʻAtele. Feinga ke kiʻi saiti kae haʻu he tafaʻaki fakahihifo. Aʻu atu e sekeni ko e ʻApifoʻou, tali atu ki lalo. Hafe ko ia ʻa ʻApifoʻou, tui e hafe ʻa ʻAtele. Homo e pulu ka ʻoku tuʻu ake pē fakamaau ke na vaʻinga. Kae kehe feinga ʻApifoʻou ke na taʻaki e pulu, tauteaʻi he fakamaau e timi ko ia ʻa ʻApifoʻou. Tepi ʻAtele ka nau haʻu nautolu. Fesi ko ia ʻAtele. ʻAlu atu mo e pulu. Tali atu ki lalo. Mole pulu ia kiate ʻApifoʻou. Haʻu ʻApifoʻou ia. Haʻu ʻApifoʻou. Tali atu ki lalo. Hafe ko ia ʻAtele. Nounou atu ke nau matatolu. Matatolu ko ia ʻApifoʻou kātaki. Hafe. Kolo ke nau fika ono. Tali atu ki lalo. Fakafoki ki mui ke nau leʻo kolo. ʻAkahi ka ʻoku sāsiʻi he timi ko ia ʻAtele, toe ʻalu atu pē ʻApifoʻou toe maʻu e pulu. Saiti ka haʻu he tafaʻaki fakahihifo, ʻosi aʻu atu e tifeni ko ia ʻAtele, fika fitu ko ia ʻAtele. Tali atu ki lalo, nau feinga ke taʻaki e pulu. Feinga hiki mai ki tuʻa ki he laine ʻauti ka offload atu pē, kei maʻu pē ʻApifoʻou e pulu. Ua maʻu ʻaupito hanga ʻe ʻAtele ʻo pressure tifeni. Laka pē hafe. Nau fika fitu ko ia ʻApifoʻou. Feinga ʻAtele ke nau taʻaki e pulu. Ok, maʻu pē ʻApifoʻou. Mālie ʻaupito e fetuʻutaki ʻa e ongo timi. Pea lau pē ko e semi final ka uifi fakamaau ia. Tauteaʻi e timi ko ia ʻa ʻAtele. Ko e ʻikai ke tukuange e kolo ʻi lalo he kelekele. Fili ai ʻApifoʻou. Ke nau ʻaka ki he ʻauti. ʻAka mai ʻApifoʻou, haʻu māʻolunga. ʻIkai ke ʻauti ka ʻoku tō pē ʻi loto teka. Feinga pē. ʻAu! ʻIkai ke maʻu lelei he kapakau ʻa ʻAtele. Ka ʻoku teka pē pulu ʻauti. ʻAuti eni ia ʻi he laine 22. Kau eni ʻi he foʻi ʻaka lelei ʻaupito, ʻaupito. Ko e taʻu eni naʻe toki ʻosi, ko e grade fiha ia, one? Grade one ia, ē? ʻA ia naʻe tau ai ʻa Liahona mo Toloa, ē? Toloa. Naʻe tau ai ʻa Liahona mo Toloa. ʻA ia pea naʻe foʻi ai e timi ko ia ʻa Toloa, ko ia, ē? Foʻi e timi ko ia ʻa Toloa. Nau fakaʻosi ke fuhu. Ia naʻe ʻikai ke tuku lelei. ʻOho e kau poupou ia ki loto ke fakaʻosi. ʻO, grade ua. ʻO, ko e semi ʻe taha, ē? ʻO, hū ʻa Liahona ia fainolo, ē? ʻA ia, ʻoku talitali mai Liahona ia ʻi he sea fainolo. Ko fē he ongo ua ko eni ʻe mālohi he ʻaho ni? Ko ia ia ʻe ʻalu ki he fainolo mo Liahona uike kahaʻu. ʻUlungia timi ʻa Toloa, hangē kau naʻe taʻofi ke ʻosi lelei taimi ko e ʻoho e kau poupou ki loto ke fakamaau. ʻOho e kau finemātuʻa. Pea taʻofi ai ʻa e vaʻinga ia ko ia, ka ʻoku ikuna ia e timi ko ia ʻa Liahona. Ko fē ʻe mālohi heni, nau fainolo nautolu pea mo Liahona ʻi he uike kahaʻu. Kae kehe, kei tuʻu maʻu pē ʻetau poini. Kei taki pē ʻAtele ko e 5 ki he 0 ʻa e timi ko ia ʻa ʻApifoʻou. Toe tauteaʻi heni timi ko ia ʻa ʻAtele. Fili ai ʻa ʻApifoʻou ke nau. ʻO, tepi ʻApifoʻou ia. ʻAlu atu, fika valu ko ia ʻApifoʻou, ki humu pē ʻoku teʻeki aʻu ki he tifeni. Kae kehe laku mai, ʻalu atu, ʻApifoʻou, matatolu ko ia ʻApifoʻou. ʻAtu fakamalu. ʻApifoʻou. Sekeni, feinga ʻAtele ʻo nau taʻaki e pulu, taʻaki ʻAtele ia e pulu, ka uife fakamaau, tauteaʻi e timi ko ia ʻa ʻAtele. Ko e teke Willis. ʻA e tēkolo. ʻA ia te nau toe foki ai ʻo fili ʻa ʻApifoʻou nau ʻaka ʻo ʻauti. Lava e tamea replay ko Lomi pe ko e replay. ʻAi ʻū lele mālie pea ke tukuʻi mai ke tau sio ki ai mo e kāinga. Huka ko ia ʻa ʻApifoʻou. ʻIkai, fika 7. Ko e fika 7. Tama tolopulu ia. Tama ko ʻeni lavaʻi pē meʻa kotoa. ʻAlu fai pē ke nau haafe fesi, ʻikai ke laku lelei ʻene siʻi aʻu ʻa e tifeni ʻa ʻAtele. Fika 7 ʻa ʻAtele. Maʻu ʻe ʻAtele pulu, fika 8 ko ia ʻa ʻAtele. Pressure. Maʻu ʻe ʻAtele pulu. Mole pulu ki he timi ko ia ʻa ʻApifoʻou. Haʻu ʻa ʻApifoʻou ia. Kuo talu e kamata vaʻinga mou sio ē, mahalo ko e peseti ʻe 90. Tuku pē vaʻinga he faʻahi malaʻe ko ia ʻa ʻApifoʻou. ʻA ia ʻoku lahilahi tuku e vaʻinga he faʻahi ko ia ʻa ʻApifoʻou. Ka ʻoku fakatokanga e fakamaau ki he timi ko ia ʻa ʻAtele. Ko e ʻOniata. Fakatokanga e fakamaau ki he timi ko ia ʻa ʻAtele, ko e tali fakatuʻutāmaki. Pepi ai ʻa ʻApifoʻou ia. Nau laku mai. Nau ʻova atu he halfway he taimi ni. Nau laku atu e tafaʻaki fakahahake, sekeni ko ia ʻa ʻApifoʻou. Tali atu ki lalo, fakafoki mai ki loto ki heʻenau fika 7. Poti, ʻalu atu, ʻosi aʻu mai tifeni ʻa ʻAtele. ʻO, ma, fefeka pē hanga ʻAtele ia taʻofi mai. Tolongi mai ki heʻenau fika 6. Fakafoki mai ki heʻenau fesi. Kiʻi saiti pē fesi ʻa ʻApifoʻou ka ne laku mai ki heʻenau sekeni. Naʻa ʻalu atu e tafaʻaki fakahifo. Haʻu ki heʻenau kapakau. ʻAlu atu. Tali atu ki lalo. ʻApifoʻou. ʻIkai ke toe taimi e fesi ʻa ʻApifoʻou maʻu pē kae pick and go ia. Offload mai ki loto ki heʻenau fika 9. Kei ʻalu pē. Feinga ʻAtele heni ke nau tui ki he ʻauti ka kuo mole pulu ia ki he timi ko ia ʻa ʻAtele. Tauteaʻi he fakamaau e timi ko ia ʻa ʻApifoʻou. ʻA ia ʻoku fili ʻa ʻAtele ʻenau ʻaka ki he ʻauti. ʻAkahi māʻolunga haʻu, haʻu pē ʻo ʻauti. Haʻu ʻo ʻauti. ʻI he veʻe halfway eni. Pulu eni ʻa e huka ko ia. Uē, toe pulu e veʻe. Huka ko ia ʻa ʻAtele. Veʻe halfway. ʻA ia ʻoku ʻi ai e laine ʻauti ko eni. Tolongi atu maʻu heʻenau ua. ʻAlu hifo ai pē ki heʻenau haafe. Sekeni mo e pulu fakafoki mai ki heʻenau fesi. ʻAlu atu ki heʻenau fika 8. Nau ʻalu e tafaʻaki fakahahake. ʻAlu atu mita 22. Tali ʻi ka ʻalu hifo fesi ko ia ʻa ʻApifoʻou tali atu ki lalo. Nau ʻova atu he laine 22 he taimi ni. Faʻahi malaʻe ko ia ʻa ʻApifoʻou. Toe laku fakafoki mai ki loto ki heʻenau foueti. Fika 6 ko ia ʻa ʻAtele. Kei maʻu pē ʻAtele pulu. Tolongi mai ki heʻenau fesi. Haʻu ki heʻenau sekeni. Haʻu e tafaʻaki fakahifo. ʻO laku mai ki heʻenau kapakau ka kuo homo e pulu ia. Ifi e fakamaau. Tauteaʻi. Fakafoki ki he tautea. Foki ki he tautea. Ko e offside ʻi he timi ko ia ʻa ʻApifoʻou. Lele mālie naʻe fai he valu. Valu. Ko ia. Valu ko ia ʻa ʻAtele. Lele mālie, lele fefeka. Kae kehe, tau foki mai ki he tautea. Fili ʻa ʻAtele ke nau tepi. Fesi toe tolongi atu ki heʻenau fika 8. Tangata ko ē naʻe lele fefeka ʻanenai aʻu ki he laine tataʻo. Mālie masi. ʻO tataʻo. ʻAi. Play now. ʻIo, lele mālie ia naʻe. Toko taha, toko ua, toko tolu, toko fā. ʻAtele. Meʻa ʻosi kātoa e timi ʻo nau tali e masi. Tānaki ai pē ki he papa tohi kai ko ia ʻa ʻAtele. Taaʻi mai fasi hau. Tānaki pē ki he papa toʻi kai ko ia ʻa ʻAtele. Ko e 10, ʻakahi, ʻalu atu, ʻo hū. Ola lelei mo e ʻaka ko ia. ʻAlu ʻaki ai e poini ko ia ʻa ʻAtele ʻo 12. Ki he teʻeki ai ke ʻi ai ha kai ʻa e timi ko ia ʻa ʻApifoʻou. ʻO, mālōlō ai pē. Tau mālōlō half time ai pē. ʻIo. ʻI he Ko au ʻoku ou kau au ki ʻApifoʻou. Tama ko eni ʻoku fakamatala taha, ʻoku kau ia ki ʻAtele. Fakamaau. Kau ia ki ʻAtele. Ko e toloa ia. Ē. Ka ʻoku mape he, ka ʻoku kiʻi lahilahi ange ʻene hikihiki ia ʻa ʻAtele, ko e foki fuʻu hika ʻApifoʻou lolotonga moʻua e fakamatala. Ē, ko ia ʻi faifekau Tēvita. Mālō, mālō. ʻIo. Te mou te hohaka meʻa kuo ʻosi puka e sea ʻa ʻAtele ki he fainolo. Ko e fainolo he uike kahaʻu. ʻAtele mo Liahona. Tatali mai ʻa Liahona ia ai. Ko hai ʻe mālohi ko ē he ʻaho ni. Ko ia e fainolo mo Liahona he uike kahaʻu. Hangē ko Liahona naʻa ne maʻu grade ko eni, ē? He uike taʻu kuo ʻosi, ko eni maʻu. ʻAi ke naʻa nau tona e grade 1 ko e taʻu kuo ʻosi. ʻIo, Liahona. Naʻe lahi e ʻū grade naʻe maʻu ʻe Liahona. Ko ia, ē? Maʻu ko e grade 5 pē naʻe. Ia te fai malaʻe ko ena ki Hahake. ʻIo. Ko e hā, e grade fiha ia? Ko e 3. B, ē? ʻIo. Ko e 3A e taha ia ʻoku lele ai ʻi Tupou High. Kae kehe, fakamālō atu kinautolu e mātuʻa tauhi fānau ko ia ʻa e timi ko ia ʻa ʻApifoʻou, grade 2A. ʻI heʻenau anga lelei, malava ke fakamafola hangatonu atu ʻa e maʻimoa ʻakapulu ko ia ʻetau fānau ʻi he hoʻatā ni. Half time eni, ʻa ia ʻoku taki ai e Kolisi Tonga ko e 1-2 ki he teʻeki ai ha kai ʻa e timi ko ia ʻa ʻApifoʻou. Kei toe pē taimi ia te nau. Stay Great Production. ʻAho atu e moe mavava, he kuo ngungulu e laione māhanga ʻi ʻEufaiva. Say yes to ʻAtele, say yes. ʻIlo pē meʻa ʻi he Tonga kotoa, ko hoku faiva talu pē mei muʻa, Lailaione hoku huafa. Say yes to ʻAtele, say yes. ʻAtele, ʻAtele, ʻAtele. Say yes to ʻAtele, Hinehina mo e kulokula, ko e fanga laione ia mei fuʻu haikula. Ko e mau ʻai, ʻa e hahau ʻa natula, he ko e moto mo e taumuʻa ʻoku taha pē ko e koula. ʻAho ni ko e ʻaho lahi, ne fai e teu ki ai, fatongia ke fakahoko lelei taha ʻe ʻi ai teu faiva. Mavava pea mamata pē kae fakatētē kau leka mei he kau pē. Mana moʻui, masiʻi pea makape ki ʻolunga, say yes to ʻAtele ko Laione lolotonga. Ngungulu mai, kae hehenge haohaonga he ko e ʻaho ni ia, ko e ʻaho e mate maʻa Tonga. ʻAtele, ʻAtele, ʻAtele. Say yes to ʻAtele, say yes. ʻAtele, ʻAtele, ʻAtele. ʻIo, tau aʻu mai ki he konga hono ua. ʻA ia ko e semi-final eni Grade 2A he ʻaho ni ia. Lolotonga ni, ko e timi ko ia ʻAtele. ʻIo, ʻalu atu ʻAtele ia. Ofi ki laine tataʻo kei ʻalu pē. Tataʻo vave moʻoni. ʻO tataʻo. Ko e tānaki ai ʻa ʻAtele ai ki heʻenau poini. Ke lava miti e taha lala. Ko e kick off atu pē, ko e ʻalu ai pē ia. Ko e kiʻi kole pē ʻaku ki ʻAtele. ʻAi pē ha kiʻi foʻi poini ʻa Foʻou. ʻAi pē ha mau kiʻi foʻi kai. ʻOua ʻe fuʻu pokoʻi pehē ʻi. Pea kehe, ʻaka, ʻalu atu, ʻalu atu. ʻOua! ʻAka lelei ʻaupito eni. Ko e first foʻi ko eni, ko e first mei New South Wales. ʻAka lelei ʻaupito eni. Ē, ko e ʻaka tapaʻi laini, ē. Kau eni ʻaka faingataʻa. Kau ʻoku ʻakahi pē he first ʻa ʻAtele. ʻOhu! Tau foki mai ai ʻo kick on, kick off. Kick on ʻo. Hē pē timi ʻa Foʻou. ʻIo. Kick off atu. Ka ʻoku ifi fakamaau, toe fakafoki. Ke tau tatali ki he kau fetongi. Ko e toki hū mai eni ʻemau kau tama ʻa ʻApi Foʻou. Ko ʻemau kau tama fika ʻuluaki eni. Ko ʻenau toki hū mai eni. ʻIo. Soka, ē? Kick off ko eni ko e ke ola lelei. Ko e ke aʻu mei 10. Leon. ʻOku piki mai ʻAtele. Haʻu ai pē nautolu e tafaʻaki fakahihifo. Hafe ko ia ʻa ʻAtele. Tolongi atu ki heʻenau fesi. Nounou ʻi heʻenau fika valu. Kiʻi lele fakapapae atu e fika valu ko ia ʻa ʻAtele, tafaʻaki fakahake. Te pē ke lava tuiʻi. Tolu. Kei ʻalu pē. Fā. ʻOiauē. Fai monga. Mase. Sāpate lelei. Hono ʻai pē kau lele fefeka ʻa Foʻou. Ē. Ua, ua. Ē. Fuʻu lele fefeka pē ke tuiʻi ko e hai. Tautea he fakamaau timi ko ia ʻa Foʻou. Tepi pē ʻAtele ka nau haʻu nautolu. Kiʻi tami pē ʻa e fika ono, ka ne hū ia te tifeni. Laku atu ki he huka ke ne maʻu lelei. Haʻu ki he mata tolu ka kuo homo e pulu ia ʻalu ki muʻa. ʻA ia te nau haʻu ai ʻo sikalamu. Pulu eni hafe ko ia ʻa ʻApi Foʻou. ʻIo, 19 ki he 0. Sikalamu ko eni, veʻe laine 22, faʻahi malaʻe ko ia ʻa ʻApi Foʻou. ʻA ia ko ʻApi Foʻou ʻoku nau maluʻi atu ʻe nautolu e tafaʻaki fakatokelau, kae maluʻi atu ʻe ʻAtele ʻa ʻa e tafaʻaki fakatonga. Hū mai kau talifaki ko ia ʻa ʻAtele, fetongi ʻenau haafe, fetongi pea mo ʻenau huka, he timi ko ia ʻa ʻAtele. ʻOku ou fakatokangaʻi ko e valu eni holomui mai ki mui. ʻEi. Pe ʻo kolo, ē? Kaʻi. Haʻu e valu taliʻi e foʻi ʻaka. Lēsoni foʻou ia. Ē. He ʻoku ou ʻilo ki ai kāti, he ʻoku kāti mahalo, ko ia? ʻA foʻou. Ē. Tama ko ena hei tēkolo. ʻIo, ko ena ʻoku tangutu mai he sea. ʻA ia ʻoku kāti e tokotaha ko ena ne taliʻi e fika valu. ʻE kale ke kau e sikalapu. Holomui mai leva ia ki mui. ʻO tuʻu leva ʻo kolo atu. Hangē ko e kiʻi tui tatau mo Uate. ʻE anga ko e vakai kiʻi lalahi e timi ko ia ʻa ʻAtele. ʻA e kiʻi sino lalahi ange timi ko ia ʻa ʻAtele. Nau kei ke meʻa, ʻe take over ia. ʻA Tonga ia, timi fānau ʻi ʻuta. Lalahi pē ia ka ʻoku kei taʻu 12. Toe tauteaʻi he fakamaau e timi ko ia ʻa ʻAtele. ʻA ia ʻo haʻu ai ʻa Foʻou ʻo ofi mai ki halfway. Tepe ʻa Foʻou ke nau toe taimi ka nau ʻalu nautolu. Haʻu he tafaʻaki fakahihifo, leʻo kolo ko ia ʻa Foʻou. Hafe, toʻo mai pulu tolongi ʻenau fika fitu. Tō pē masiʻi. Toe laku atu ki heʻenau fika valu ko ia ʻa Foʻou. ʻOsi aʻu mai tifeni ko ia ʻa ʻAtele. Tuku ki lalo. ʻIkai ke toe taimi e fesi ʻa Foʻou ka ne tukuʻi ki ʻolunga ka nau tuli ki ai. Toe tuli atu pē ki ai. ʻAlu atu pē ia ʻo maʻu ia he hafe ko ia ʻa ʻAtele ka ne hamusi ʻe ia mei ai. ʻAlu, ʻalu. Kei ʻalu pē ʻa Foʻou. Haʻu he tafaʻaki fakahihifo. ʻAi, ʻauē. Ko e hā e lau e fakamaau? Ko e hā e lau e refi? Fakamaau laine. ʻOsi aʻu ki he laine tataʻo. Foki ki he replay, ē? ʻIo, tau ʻalu ki he replay. Ko e ʻilo ke fakamaau, fakamahamahalo ia. Tau ʻalu atu ki he replay. Man, toe foki replay ki muʻa pē. Toe tatali pē ko eni. ʻIo, ko ena ʻoku toe kiʻi fakaʻataʻi ka tau mai laine. ʻA e laine ka tau sio tautolu ki he replay. Sio ki he foʻi faʻoa ko ē. Foʻi faʻoa mālie moʻoni. ʻA ia ko e hafe talifaki ena ʻa ʻAtele. ʻAlu, ʻalu. ʻO ʻauti. ʻO ʻauti, ē? ʻAuti ia, ʻio. ʻAuti, ʻauti. Maʻu pē he camera. Sai te tau. Neongo pē naʻe ʻikai ke sai e foʻi faitā ko ia, ko e tama faitā ko ia, ko ʻene ʻosi pē ʻene tuli e pē ngāue. Tau foki mai ki he laine ʻauti. Pulu ʻene huka ko ia ʻa ʻAtele. ʻE ui ko e kau meʻa ko e save mālie ia naʻe fai he timi ko ia ʻa ʻAtele. Tolongi atu ke maʻu lelei ha taha, maʻu mai ia he fesi ko ia ʻa ʻAtele. Ne huʻi hangatonu mai ai pē tifeni, tali atu ki lalo. Nau ʻalu atu he taimi ni. Kole pulu ki he timi ʻa Foʻou, ē? Noko ʻeni heni timi ʻa ʻAtele. Faingamālie eni ʻa Foʻou ke ʻai ai leva ha foʻi poini ki he papatohi kai, ē? Pehē pē ʻAtele te tau poko. Nau ʻosi tala atu he ʻikai ke mau poko. Ko e faʻahinga holisi fefeka ko eni. Tā, ke pea toki. Ko e hā ʻoku kovi ʻene neti, ko ʻeku meʻa pē ko e. Nā ko koe. ʻIkai lava mo meʻa faitā mo liliu ke tataʻo. ʻIa, ʻia. ʻAlu atu e fesi ʻa Foʻou mo e pulu. Pick and go atu ai pē. Ko e hā e tama? Sekeni eni. Sekeni? ʻIo. Tataʻo! Fakamālō atu kia Kemipolo. Siʻi tokoni lahi ʻoku ne fai mai e timi ko ia ʻa Foʻou. ʻO mau aʻu ai ki he laine tataʻo. Ko e fakamaau eni. ʻIo. Fakamālō lahi. Sai ʻaupito. ʻAlu hake ʻemau poini ʻo 5. ʻEi. Ko e toi, ē? Ko e 5. ʻO leva, ʻo leva, ʻo leva ai. Sike he replay. ʻIo. ʻAlu atu. Tali atu ki lalo. ʻOku kovi ʻene kueka. Ko hai ʻoku kovi? Ko fē meʻa taha. Fai e fesi ʻa Fou. Tau netiueka. ʻApu. Kiʻi kole fakamolemole atu he palopalema ʻetau netiueka. Naʻa mai ukolo ʻanenai. Ē, ke ʻalu pē pea mo e filifili. Taimi ni, ma kiʻi vakai titelo, ē. Tau kiʻi sio ange pe ʻe toe tuʻutuʻu ʻetau laivi he ngāue netiueka. Kae kehe, ʻi ai poini ʻa Foʻou. Mālahi second. ʻI ai e poini ʻa Foʻou, ko e 7. ʻAlu atu ki he fika 8 ko ia ʻa Tele. Ko e ʻalu ena. Fika ʻuluaki, ua, tolu, fā, nima, ono, fitu. Teʻeki ke tali, teʻeki tuku ki lalo. ʻOi, tō ki lalo. Laku mai ʻa Tele, nau mata tolu homo e pulu ia. Mole e faingamālie ko ia ʻa Tele. Kai, ʻe Selasio. Ko e tama ko eni ʻoku kau kia Tele. Ko ʻene toki lea pē ʻana ia he hiki ʻa Tele. Ko au ko ʻApifoʻou au ia. Nau sikalamu ʻi he mahalo ko e mita eni ʻe 10 ki he laini tataʻo. Fai malaʻe ko ia ʻa ʻApifoʻou. Ka ko e pulu eni ia ʻa e hafe ko ia ʻa ʻApifoʻou. Fakatuʻutāmaki ʻaupito e fika 8 ʻa Tele. Tuku atu ki loto ki he sikalamu. Toʻo pē ka ne tolongi mai ki heʻenau fesi. Kae homo e pulu ia. ʻAlu atu pē fika 7 ia ʻa Tele ʻo maʻu e pulu. Ko e 8 ena. Toʻo pulu e fika 8. Toe haʻu mo e hā, fika 6. Fika 6 ena mo e pulu he taimi ni. Kei maʻu pē ʻa Tele, fakafoki mai ki heʻenau fesi. Fika 8. ʻAlu atu ʻikai ke lava, ko ʻene ʻalu ena. Tataʻo. ʻIo, ʻosi. Lava. Tataʻo. ʻIo, play. Tama lele pulu ia ʻa Tele. ʻO nau fika 8. ʻE, ʻe. Ko e fika 8 ia ʻa Tele ʻoku. Ke foʻi nounou. ʻIkai pē ke toe lava ia taʻofi. Lomiʻi, ka toki savi loa ai pē ia, ē. Masiʻi ʻa eni. 24 ki he 7. Meʻa hū ʻa ka, ē? ʻIo. ʻIo, ʻai ko ē. ʻAi hū. Pau ke hū naʻa ka lalo kolo. ʻAi ʻa pē naʻe soka ai. Ref. Ref. Naʻe hū ʻa ka. Oh, okay. Mālō. ʻAlu hake kai ko ia ʻa Tele 26 ki he 7. ʻA e timi ko ia ʻa Foʻou. He ʻikai te mau fitu mautolu ia. ʻE toe ʻi ai mau fita taʻa mautolu ʻe taha. Neongo mo e konga hono ua eni. Fetongi e kapakau fika 11 ko ia ʻa Foʻou. ʻUhinga ʻetau kiʻi tatali. Kick off ʻa Ataʻofa. Maʻu mai heʻenau hafe ʻo toe nounou atu ki heʻenau fika fitu. ʻAlu ai pē ʻenau fika fitu ʻi tafaʻaki fakahahake ka ʻoku homo e pulu ia teka ki muʻa, knock on. ʻOku tukuange mei he fakamaau e vaʻinga ke vaʻinga. Haʻu ʻa Foʻou mo e pulu. ʻOia, ʻoku kati e ngeenga heni e hū ʻa fika fā ko ia ʻa ʻAtele. Ko e tali fakatuʻitāmaki. Haʻu ʻa Foʻou ia. ʻIkai ke toe taimi ka nau laku mai. ʻIkai ke maʻu lelei heʻenau sekeni, homo pē ʻo teka ki mui. Fakataha mo e ifi e fakamaau. Tautea e timi ko ia ʻa ʻAtele, ko e offside. Offside. Fili ai ʻa Foʻou ke nau ʻaka ki he ʻauti. ʻAka hia ʻo ʻauti. Tau toko 14 pē timi ʻAtele. ʻIo. 14 ʻAtele taimi ni. Kae kei kakato pē timi ko ia ʻa Foʻou. ʻOsi foki mai kati e ngeenga ko ia ʻa Foʻou, nau kakato. Selasio, kuo pau pē ke mau tataʻo mautolu heni. Hū ʻa Ataʻofa. Nau ʻosi tala atu, sio ko e ʻalu atu ena. Nau faʻu ai pē molo ai, ʻoia, ʻoe. ʻIo. Toe teke lele ai pē ki he ʻauti ʻo ʻauti. ʻAi foki ʻa Foʻou. Kiʻi taha ʻe te line ʻauti ki. Tokoni mai Kemipolo. ʻOia, ʻoku toe mei ʻosi mo e taimi, ē. Ko e konga hono ua eni. Pulu eni ʻa e huka ko ia ʻa ʻAtele. Ko e laine ʻauti ko eni, faʻahi malaʻe eni ʻa ʻAtele ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Ka ko e laine ʻauti ko eni ʻi he laine 22. Tolongi atu ia ʻalu atu. ʻIkai ke hangatonu e foʻi tolo ko ia, ka ʻoku ifi fakamaau, tautea e timi ko ia ʻa ʻAtele. Nau ʻosi tala atu. Taimi ʻoku hū mai ʻa Kemipolo. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki lelei. Tepi ʻa Foʻou ka nau ʻalu atu. ʻAlu atu. Ifi fakamaau. Talanoa ki he. ʻOia, ʻoe. Toe kati e ngeenga, ē. Toe ʻalu hifo ai ʻa ʻAtele ia toko 13. ʻAlu hifo ʻa ʻAtele toko 13. Tuli hifo ki he 10. ʻIo. Kemipolo. Ka 10 ena, he ʻikai pē ke tataʻo ia. ʻIkai ke he ʻalu atu ʻa Foʻou ia tepi. Ka ko ena taʻofi. ʻIkai pē ke aʻu. Fakataha mo e advantage. Tolongi mai. Haʻu ʻa Foʻou ia. Fika 15. Ofi atu he lalo kolo. Toʻo mai ʻenau hafe. Taliʻi tuku ki lalo. Kei maʻu pē ʻa Foʻou ʻenau pulu. Kuhi ʻa Kemipolo. ʻIo. Toe ʻalu pē mo hono akoʻi he taimi tatau. ʻIo. Tō pē puna tatau, aʻu ki he laine tatau. Ē. Puna leva te foki mai. Ke foki mai ʻo toe haʻu ke foʻi meʻa naʻe mate ai. ʻAi kehe, leʻo kolo, lako ki heʻenau kapakau. Toʻo pulu atu e taha e kau fōueti ko e timi ʻa Foʻou, puke tuʻu pē ʻAtele. ʻAuti! ʻO tekeʻi mai ai pē ki he ʻauti. ʻO ʻauti! ʻIa uē, ʻa Foʻou, naʻa sikole atu. Ko e timi fakafoʻou. Tatau pea toe fakafoki mai ke toe puna foʻou. Ko e meʻa mālie ia ko ē, ʻa e tau ko eni. ʻOsi atu e taimi. ʻOsi puhi mai taimi mei tuʻa. Pehē ʻAtele te tau noa, ē? Pehē ʻAtele te tau noa. Pau pē ke tau foʻi kai ʻa tautolu. ʻAi kehe. ʻOku ifi fakamaau ki tau futuʻu ai taimi mo e vaʻinga. Vakai atu ki he tokotaha he timi ko ia ʻa Foʻou. Lolotonga tokoto mai ʻi loto malaʻe. Lolotonga tokoto mai ʻi loto malaʻe. ʻIlonga e teuteu lahi ʻaupito ʻa ʻAtele ia ki he semi-final ko ia ʻaho ni. Nau toko 13, nau kei taʻofi mai pē nautolu e laine tataʻo. Fiemaʻu ʻaupito mo Lokiako ʻAfou. ʻOsi tatali mai Liahona ia. Liahona. Tatali mai Liahona ia he fainolo ʻi he uike kahaʻu ia. ʻO hangē pē kau te tau kiʻi laine ʻauti fakaʻosi. Pea ʻosi ai pē taimi. ʻIo, tau haʻu ki he laine ʻauti. Pulu ia ʻa e huka ko ia ʻa ʻAtele. ʻOku ke ʻilo e foʻi tautea hoko heni? ʻOku ke ʻilo ko e foʻi tautea hoko heni? ʻE hipa e tolo. Ok. Join. Huka ko ia ʻAtele. ʻAnge ʻa nautolu ha foʻi tatau fakaʻosi. Tolongi atu. ʻIkai, ʻikai ke hipa. ʻIkai ke toe ʻaka ʻAtele ia pe ko e hā nau meʻa. Nau poti mai nautolu ia. Laku ʻAtele ki he tafaʻaki fakahahake. Maʻu pē tuku ki ʻolunga. Nau taufetuli mai ki ai. Toe tuli atu pē kapakau ia ʻAtele. ʻAi, ʻauē. Tautea e timi ko ia ʻa Foʻou. Kātaki pē nau ʻosi e taimi. Teʻeki ʻosi, ē? Hangē pē hanau tautea tataʻo. Siʻi kātaki. Kamata fakahū mai e kau. Ko e hangē ka ko e ʻosi ʻaupito mai eni ia e kau talifaki ko ia ʻa ʻAtele. Hono fetongi mai ki loto. Hū mai mo ʻenau kāti engienga ʻe taha. ʻA ia ko ia naʻe kāti engienga fika ʻuluaki. Toe ʻoku nau kei toko 14 taimi ni. Lēsoni mālie ʻAtele ia. ʻOi, ʻauē, fika valu ai pē. Man of the match eni. 1, 2, 3, 4, 5. ʻIkai pē ke lava taliʻi. Ko e lalo kolo. E man of the match eni. Fika 4. ʻO tataʻo ai e fika 4 ko ia ʻa ʻAtele. Sio ki he lēsoni mālie ko eni. We play. Ko e fafanga he kau tama e fika 8. Nau ʻosi ʻilo pē ko e ke lava ha taha ia Foʻou ʻo tui. Ko e tānaki ia ki he papa tohi kai. Kiʻi viloloi pē hafe. Kae lele valu ʻi tuʻa. Hangē ne ʻalu atu hangē. Kahi ahu. Ka ko ʻene lava ē. ʻIo, mo e ʻosi ai kakato ai pē ia e taimi. Ko e ikuna ʻe ʻAtele ʻa e semi-final hono ua ko ia ʻaho ni. Semi-final ko ia ʻi he uike kuo ʻosi. ʻAuē, kātaki, ʻa ia naʻe toki ʻosi, ʻuluaki, ʻa ia naʻe ikuna e timi ko ia ʻa Toloa. Ueʻa Liahona, semi-final ʻa Toloa mo Liahona, pea ikuna Liahona. Semi-final leva hono ua ko eni ʻa Foʻou mo ʻAtele, ikuna ia ʻAtele ia. ʻA ia ko e fainolo ia uike kahaʻu, ko e timi ko ia ʻa ʻAtele, ko e timi ko ia ʻa Liahona. Fakamālō atu ki he siʻi ngaahi mātuʻa tauhi fānau ko ia timi ko ia ʻa Foʻou. ʻI he sponsor, ʻe malava ke fakamafola hangatonu atu ʻa e maʻimoa ʻakapulu ko ia ʻetau fānau, pea mei he malaʻe ʻakapulu ko ia ʻa Foʻou ʻi he hoʻatā ni ia. Pehē foki ki heʻenau faiako, ko Sili mai Sky, Sili mai Langi. Faiako ko ia Grade 2A, ko e nautolu ia kau tangata naʻa nau vaʻinga he timi pē ʻa Foʻou. Ko Sili mai Sky, ʻOniata, ko ʻAleki Taka, Sasa Havea, Ko nautolu nau kei pukepuke kai lahi taha ʻi he timi ko ia ʻa Foʻou he Grade 2. Ko nau taimi ia nautolu. Pea ko kinautolu ʻoku nau ikuna ko ia. Ko eni fakaʻosi fakafiefia e vaʻinga ni. ʻOua, tō atu. Ei. Tau fetuli holo kau tama ia. ʻIo. Ko e ʻosi pē punou, ko e ʻoatu ia e feʻiloaki. Pehē ʻa Foʻou ke nau taaʻi ai pē he malaʻe ni. Pea ko ena. Ko e meʻa naʻe hoko, ē? Ei. ʻIkai, kei fai pē ia. So, atu ke pai. Tau kisi ia ka te replay. Ko e meʻa iku ia. Ko e pāti, ko e puleako ia. ʻIo. Selasio, ʻio, mālō. Sponsor mai ʻetau laivi he uike kahaʻu. ʻE laivi ʻa e faitolo ko ia timi ʻAtele, ē? ʻIo. Mo takitaha mai. Takitaha mai e. Tau hoko eni. Ko e tolu. Ei. Faifekau. ʻAlo, siʻi afe mai. Sponsor mai e Tauʻatele he uike kahaʻu Tēvita Maki. Taha ʻetau kau sponsor eni he timi ko ia ʻAtele. ʻIkai ke ngata ai naʻa nau vaʻinga pē he timi ko ia Chris Tonga, ʻa Tēvita Maki Tupou. Kau nau talu pē ʻene ʻalu ki Nuʻusila he konituleki ki Nuʻusila. ʻAlu ai pē. Ko e lave ko e meʻa, ʻikai pē ke ngalo ʻetau ʻapiako. Pea ka Tēvita Pōhiva. ʻInautolu ia. Pea ka Tuku Tonga. Uē? Tukunga John. Kau tama ia. Ka Christina Maʻata Junior Tom. ʻInautolu ia naʻa nau timi ko ia ʻAtele. ʻE nā hala ʻe nau timi. Ko e tau hoko. Niko. Tau hoko ko e tau e timi ko ia ʻa ʻApou mo e timi ʻa Liahona. ʻA ia ko e semifinal eni ia. Talitali. Ia, Liahona mo Toloa na. Ko e semifinal eni 3B. 3B. Grade 3B. Timi ko ia ʻa ʻApou, mo e timi ko ia ʻa Liahona. Tēvita Maki. ʻE ka mou ki Teufaiva he tā e Tonga hai ʻo mou timi. ʻOsi mahino ʻa Tonga hai ia. ʻAnge pē ha kiʻi ongo tautehina. Pea pea naʻe mālohi ka ko tautolu ai pē ia. Ka mei fefine ia. Taimi naʻa ku kei vaʻinga ʻi Tonga hai. Naʻe ʻiloʻi pē au. ʻAi, ui. Fakamaau laine eni. Tokangaʻi ʻaupito ʻetau malaʻe. ʻEva. ʻIo. Taha eni kau tangata ʻoku nau tokangaʻi ʻaupito ʻetau malaʻe. Ko nautolu te nau hoko atu hono tauhi ʻa Teufaiva he kahaʻu. ʻOkei. Tau ngata hē. ʻE ko e kiʻi foʻi kiʻi meʻi teita ē naʻa ma haʻu mo ia ʻoku ngata pē ia he tau ʻa ʻAtele mo ʻApou. Ko e toko nima he ʻosi e nepi. ʻOfa. ʻIo, ʻofa atu kimoutolu. ʻI heni ka mo. Tau toki felōngoaki. Mau kau ngāue ko ia ki he hoʻatā ni. Ko Fefekina Mailangi. Pea mo Nikolasi Mailangi. Ko e ongo kemera ia. ʻE foki ki he kemera ʻe taha ko Sosaia Sili. ʻE nautolu ia mau kau ngāue ko ia he ʻaho ni. Fakafofonga ʻete fakamālō ki he tokotaha kotoa pē ke meʻa mai ʻi he tau ko ia ʻaho ni. ʻOfa atu kimoutolu. Pehē ki Teufaiva ʻo vakaiʻi e anga ko ia ʻe Liahona tā Toloa. ʻO e hanga ko ia ʻAtele ʻo tuku hifo ʻa Tonga hai. ʻIo. ʻOfa atu. Mālō atu ʻetau kau sponsor. Tēvita Maki Tupou, ʻi he kahaʻu, Tēvita Pōhiva, Toni Lolesio, Ni Savieti. Manatuʻi e sponsor ko e kau Kolisi Tonga ni ʻoku ou fakalau atu ko eni. Jay Kolotau. Ni Savieti. Mo Samu Taufalele. Ko Vika Falevai, manatuʻi ʻetau laivi ki he uike kahaʻu. Seni mai ʻetau sponsor kae fakamafola atu e tau ko ia ʻetau senior. Mo ʻetau grade pē ʻoku mou fiemaʻu ke fakamafola atu. Tohi mai pē ʻi he peesi laivi ko eni. ʻE tohi mai ki he peesi Facebook. ʻA e fika. pe ko e Western, pe ko e MoneyGram, ko e koloa ʻe ne aʻu mai ke totongi ʻaki ʻetau neti ki he uike kahaʻu. Muti Finau. Mo Moni. Manatuʻi ʻetau laivi. Marie Rose. Nautolu ko e kau kolisi tutuku eni Kolisi Tonga. Ko e ʻilo e fainolo ko e uike kahaʻu, meimei ʻAtele ʻataʻatā pē ia. ʻAkata ʻOtumoengalu. Ko e toʻu eni ʻoku ʻasi ake ko eni. ʻE ka Moni mo meʻa. ʻI sponsor mai ʻetau laivi ki he uike kahaʻu ke ʻai tekeʻi mai muʻa ʻakapulu ʻetau fānau, ʻetau poupou. ʻE ka Sione Tuʻia. Sione Tuʻia, ko e ʻai ke tau tuku, ko e toki ʻasi mai eni. ʻOkei, ʻofa atu kia moutolu. Mau, tau.